Nagbaboy ray. Iya, may anay. Kanang tambok nga dako, ha? Buang-buang kasi, Arlen Mary ba? Kita asbaylo. Tambok na dako pa, no? Arlen Mary, gamay man ka. Ihaw sila, ihaw. Iya, flag baboy, dako kayo. 11 kilo. 10 kilos. Gumera. Gambay. Gumera, Ray. Ina 1,000 kilos. Baboy ni Arlen. No. Katok ang Arlen Mary. Mas dako to yung baboy. Sila ka dako. Gamay. Gamay nga dako. Kanang dako nga burako. Ano mo? Kumon. Nasa Arlen dere. Nasa Arlen. Kilipante. Kumusta man siya Ricarte? Ricarte. Nga Ricarte, boy. Asa man si Arlen Mary? Losot Milo ni Arlen. Inaani dire, ari. Magang Tata. Inaari din pastor. Iyaw magbaboy. Star, ari dire, Star. Star. Nasi misis ya. Oh, nami din ni tanan. Iyaw nagbaboy. Yung baboy lang.